jotlhe je bohano ba ketang le bone ba le ba re ba hitlhelang hano modulasetulo wa VDC le komiti ya gago ba gaetsho wa Farmers Committee dikomiti tsotlhe tse di hano baruti balemi barui talo tlhekele dumedise mo mošong wa letsatsi mo inele le maatla ga Kgosi Jesu Kriste. Amen. Jaaka go tlhalositswe ke bitswa Moses Matsuane ina la le thata batho ba re Matsuane le Matsuane ona ke na bothata la ha le senya ka gore le tswa go Sesothong Batswana le ba le senya ba tsho re taano re tsile go le begela lenaneo la le mandijo ke tsa gore ke a utlwala leko ke a leboga me ka bokuswaneng ka le ra ke re ga ke a tshwara ka sesigo ke tshotsa yala ka tatana ka gore lenaneo le ke tang ka lone ke tsile go bua diphetogonyana tse di leng teng mo lenaneo le le ntse le le tella temo le tlotlo me motsamaisa tiro le beng ba ha le ka nteta go ngwaka le busetsa ha moragonyana go se ka henyana ka supa gore ha re ka gakologela go morago mananeo a kile a nna teng a temo re ta gakologela gore ka dingwaga tsele tsa ga raetsho ra gaone ne go na le lenaneo le ne le bitswa Arapo akere mo Arapo re ne re epela disana bo duelwa go epela disana ne o thagola mo tshimong o bo duelwa go thagola mo tshimong rata re nna le lenaneo le lengwe le ne le bitswa ALDEP nako ya ga Tautona Mogai ALDEP ba nnile babedi go nnile ALDEP phase 1 rata ga nna le ALDEP phase 2 akere nako ya Arapo ne re duelwa le go lema mme ha re ta re tsena mo go ALDEP dilo tse dingwe tse ne di le teng ko Arapo ne di seo nako ya ALDEP ne re iwa dikara tsa ditonki re ne re epelwa didiba mo masimo kgotsa matamonyana mo masimo re ne re iwa digobe akere a be re tla re ko morago ALDEP phase 1 ne a sena terata phase 2 be re iwa terata go ne go twe ha o re mamapako o bo o ikepela mahutiro go neela terata mahala go be go tsena Ispadi o ne a na le terata o ne a lemela batho akere and then bogota temoletlotlo ne e lemela batho e ne e neela batho terata e be e gokotsa ditema tsele tsa Ispadi go tswa ko go 5 ya ko go 4 ba ke boela ko go Arapo nako Arapo ne re ga batho go te ba hepedisana mo ga Kgosi ne ba hepedisana o tla ba hepa go thoko wa itse gore rona ba lemisa re tare meta re tsamate ha re ga tshimo ga go a ipila yo mongwe wa adima yo mongwe disana tsole ha o tsaba le molemisi a krota gore ke batla bona disana o di itela khoro ya tshimo o bota go ga go thoko gore tshimo e pilo ka ntse go e pilo go thoko la ga raga ya ipilo ha ba thagola go thoko o re metanteng ha ga raga tshimo ga go a thagola gore ya gore ha ra ba thore le maga ba le meka gore ga ba epadisana ba le mamba ba thagolang ga ba thagole ha ga raga tshimo dijwaro di bolwa ke mohero le bona gore ke rona re ipolela mananeo ha re tsena mo dipotong o ithela batho ba ntse diterata e le tsone ditiro mo dipotong ba sa agella ha re tsena mo Ispadi go direla yala jalogana no ithela madi a mantsi a dirisiwa ko batho ba ba le neela dipeo le bora diterekere ha o ra batho gore o bone bokae mo tshimong ya ga go thogo a raga ke a bona sepe mme ha o lebelela madi a dirisitsweng mo peong le mo terekereng a mantsi thata
a ga ba bona sepe kana ba latola ga re itse nna ground ha re ke bone zero ke kwala zero goromente ene ha seka wa bona gore lenaneo ga lena mosola ga ne lena maduo re mmo ha o tsena o tela motho a le milete matsenne o tla go tse half ya eke ra ba gore nna kana ke mosadi mogolo kana ke monna mogolo le wena o bona gore bolelang gompie kwana mo temo le tlotlo ne re na le thulaganyo ya gore o ka neelwa gore o ye go thagola goromente a go duele mme batho ne ba sa dire jalo ke tsaya gore ne ke na le kgosi botlhole go tshimo e nngwe kwa e le gore mohero wa teng o kare ke mora kere mo ngame kgosi mme kana batho re ntse re ba neela madi gore ba thagole begara ga ba itse jaanong gompieko goromente la go na le bothata ja madi a bare ke lemogile gore batho ga o mo neela morwalo wa tema tse 4 kana tse 5 ke morwalo ka gore o palwa ke go thagola tshimo yotlhe rona ba re bereka re tsaya bana re neela bana ba rona be re a mmerekong go go raya gore ngwana a thola a lela o palwa ke go thagola tshimo o palwa ke go dikologa tshimo o jale magodu ka kana o jale dikgomo ka re mmogo jaanong goromenta ba re ke hokotsa ditema yaanong ke dira tema e le ngwehela mo temeng ye ngwehela ye rona ka selemisi ke gore a kere tema e ngwehela ka go ga kgetsitse 20 tsa mabele kana tse 20 tsa mmidi ke ba le ka he ba bona kgetsitse 20 mo temeng tse 5 e matse 5 tse ntse re palwa ke kgetsitse 20 mme rona ka selemisi re sore tema e le ngwehela ntse kgetsitse 20 re batla go re ko temeng e ngwehela ele re ntse kgetsitse 20 ke bona re tla di oketsa re mo Harale wala re bona ile ba dipeo le ba ditereke ke batla go bolela go amaru ja re maga tso le nana o le na le tsentseng di le temo le tlotlo le tse disha ha go re thusiwa tsontse o bole motswana o bole dingwaga tse 18 go ya go godimo o tshwanetse gore o bona le tshimo kgotsa wa adimile tshimo o ra le re gompie go tshimo ga gago ke tema tse 5 o letelela gore o ka adima bana ba gago tema tse 4 tse bo o tsaye ngwehela be ba le matse 4 tse wena bo le mai mme ra ya go bona gore a ba di tlhokomela a ke re itse gore batho ba dire bothata bo tla ba re ke adimile bo ngwana ke ba le bane a ntse itse gore ke ene bana ba nna ko makgweng tshimo e be sa thagolo gape re be re bua gore ke letse ke bolela ba bangwe maabane ke re kana ba ga itse re bolwa ke bokeresete jo bontsi mo go rona go na le thulaganyo ya gore ga o sa tlhokomele re ka kwala gore ga o tlhokomele go sa tholo thusiwa jaanong ka gore ra neneketsa re tshaba boloi re tshaba dikgaba ra bo re tshaba dikgaba re eletsa re go thusela mme ntse o sa tlhokomele re mmogo jaanong itseng gore bana ba le yang go ba kwala le re le tlabo le ba adimile hela a tshimo e sa tlhokomele rona ra kwala gore tshimo ya ga beemane ga sa tlhola e ka lengwa ka gore ga e tlhokomele ga re re ngwana ya ga beemane nna re kwala tshimo gore tshimo ele ga e tlhokomele ke ra gore ela nthoko gore ra go adimana mme motho o mo adimang gore re tlhokomele gore tshimo ya mese ka ta ya tlhoka go thusiwa jaanong ke ne ke re o tshwanetse re bole motswana kgotsa o na le work permit kana residential permit a kere le tshimo kgotsa wa adimile tshimo ya re tshimo e bagaetso ke utlwile mongame kgosi ya bua makwamante gore re batla tshimo e ageletsweng ka tswetswe ka galelo ga re ka teratahele le mathako a e leng gore o bona gore kgomo eke ke a tsena a kere ya ngwa re serise diterata mme yala o ageletse ka mathako go ageletse mo o bona gore kgomo eke ke a tsena nya mathako ke itse gore bontsi dipudi a tsene mme go na le a kana yana le gore kgomo ya kolela jaanong ga o ageletse a sentle le ka mathako nya ra go thusa re mmogo re tla bo re go thusa jaanong tse re thusang ka batho ka tsone ke dife re thusa batho ka go ba lemela go ba jwalela
le ka di-chef le ka go phutha go ntshitswe ya go thagola yana go tsentswe ya go phutha mo teng be go nna le ke batla gore le eretse thata ha o tla o tsaya dipeo ga re go desetse ha o desa ga re go epeng gore go desa le peo di a tsamaelana ha o tsaya se sengwe ga o tseye se sengwe jaanong ye ke kopa gore batsadi ba e tshware ka tlhoafalo ka gore ha o tsena go molemising morago gore ntsenyetsa dipeo a ba tsenya dipeo re terekere ha a tsena mo tshimong ya gago a ba desa wa go mo ituelela ka gore ha a tsena mo founung a re go tsaya madi o itshela madi a desa a seo mo founung a ile go dipeo jaanong ela thoko gore ha la ha gore a molemisi gore ntsenyetsa peo re terekere ha a tsena go tshimo ya go mora gore mongame o se ka desa ke tsere peo le bone ba ra diterekere re na re pite go le bone ka la bone ra go ba ruta sose gore ba itse gore ha e le gore o tsere peo a go botse gore peo a ke o itheketseng kgotsa o e tsere go ba lemising ha le gore peo ke ya gago e o itheketseng kana o ne o ipeetse nya ho ka desa re mmogo di-price tsa rona di ntse yana e ya go pitukola kana ya go lema mo temeng ka re ra thusa tema ya le ngwana gompieko ke 1045 pula 1045 again ya go jwala ke 495 pula ya go desa le one ke 495 pula dipeo ke 580 pula bo ra gore di-chevy ke 480 pula go phutha ke 300 re na le Kingsmith ba gaetso madi a othe e tshwanetse le nne 2900 a ke re le itse ra kodisa go molemisi a ba tsenya madi a mo founung ya gago gompieko a re tsamaye kore o ithomela ra terekere le ko ya go reka dipeo teng re na re tshware sepe re go tsenyetsa madi mo founung o bo ya go ithekela le ra terekere o bo ya go mo duela kumo jaanong so se e leng gore ra go se le neela se le ka ga thoko ke Kingsmith fertilizer monontshane one ha o tsena ko molemising ha e le gore wa o bata wa mmolelela gore ke kopa le Kingsmith a ba go kwala ka ga thoko gore molemisi mamang o bata Kingsmith ke khatsana tse nne re mo ke khatsana tse ke a itse re le bantsi re a di bata mathata e be nna bore diterekere ba gate ba gala go ditsenya re na re bone ka la bone re ta bua kgang ya teng mme re bata gore re te re ntshe thobo ye ya kgetsitse 20 mo temeng ke so bona re okeditse dikgatsana tsa Kingsmith mo temo le toto di ne di le pedi gompieko di 4 ko ispa di ne di le 4 a ke ra le tele bone di phetogo tsa teng gore di ntse ya yaanong ha la ha o dirile jalo rona re tla be re tara go tsaya Kingsmith go sebedi re be re re okay balemi ba potsane lona rulaganya go role e neelela ga kae teraka e be ema go lebeleta le tsaya mo terakeng ba metsi maswane re tla ya go go lona re isa go go lona teraka e be ema go lebeletsa mo terakeng ya ke tsatsi le go buileng gore ka letse Kingsmith o tshwanetse go nna teng ka gore ha e boa ga gona re e bang teng ha e boa re busetsa go sebele re o tsaya ya ba otse re mo maikelelo a rona ke gore hela ha le kwadisa re leke gore beke le beke Kingsmith e be eta gore re se ka ra le diala go lema ke tsone tse re na le tsone tseo ba ga e tshotse le gore ke dipheto e nngwe ke ya dinotsi la go ya mabox ya dinotsi a na le dinotsi mo teng mme dinotsi tse ga di patelediwe mme ha le gore o kile wa rutwa ka dinotsi o na le kitso ya dinotsi o kile a rutwa ka dinotsi ha tsena go molemisi gore ke batla le dinotsi
re tla rulaganya le ba dinosi gore o tohiwe dinosi tseo re mo dinosi se ba gaetsho mosola wa tsone ke dijalo tsa rona gore di dire dijo di a goela hela jaaka dikgomo le dipudi right modula o tswa mo go sejwaleng se sengwe o tsena mo go se sengwe o bo di goela di be di dira dijo jaanong bontsi ja nako go dira tsone ditshedinyana tse di tshwanang bo dinotshitse le phego ga e le gore phego ga ntsi go raya gore go goela ga dijalo tsa rona ga go nne gone sentle thobo e be ya ko tlase yaanong ga o ruile dinotshe di le go di tsile go thusa go tsena mo tshimong ya gago di be di ya go tsaya modula ga di ntse di tsamaya di tsaya modulane di thusa gore dijalo tsa gago di goele re mmogo dinosi tse di dirisiwa gore di ye go thusa gore dijalo tsa gago di te di dire thobo e ko godimo ga o tswa mo letsemeng o tla bota o roba mamepe a ke a gago a jaakana wa rekisa jaanong dinosi tse tsone re go neela le box le dinosi di le mo teng madi a teng o take 1,500 ga e le gore no setse o na le box gae go ra re goa dilwana tsa teng diaparo tsa teng tsa dinotsi le go go tseng tsa dinotsi dinotsi ba ga tswa di tshwere tsa o apere ba kiana di na le diaparo tsa teng di a lomake ka gore di a bo di itse gore wa di jela wa di utswela ga di itse ga di ruile tsone le ntšhaela ga go ela e ruile ena le ntšenyana gore tsa ntšenyana ya go lomake yaano le tsone di loma ka gore di a bo di bona gore wa di utswela yaanong di batla o ta o itshireleditse yaanong diaparo tsa teng tsone ga e le gore go neela le box le dinosi diaparo tsa teng tsone wa di ithekela ke tsa gore ke a ithelosa ke a utlwala le ga ke bua sekhusi jaanong ya bohelo ke ne ke bua ka balemi ba ba botana kana ba e leng gore ba amogela madi ba na le letseno la madi a ko tlase ga 4,000 nna le borara le bobonara bore le bo inspector rona ga teng yao ka lema ditema tse o di batang a o lema 100 a o lema 1,000 a ke re o tsaya le loan rona re tsaya le di-loan yaanong gate ee o ka ema wa emang teng o taolalwa ke pata gore ya reng jaanong rona ba di-loan ga re e ko go molemisi re a ko bankeng ko ndb o bo ira sengwe le sengwe le bone koo yaanong yone e siame ka gore na le insurance tse e leng gore ga e le gore dipula ga di ana insurance e tla go thusa gore mo loani eno o e tsere jaanong mo tsamaisa tiro ke tsaya gore lemang dijo o ntse hela jalo thulaganyo ya teng ke go hela kwa go molemisi jaaka ne re dira mo temoletlotlo molemisi a ba gore rulaganyetsa gore re tse re di batang tse di lekaneng tema e nngwe hela ke a leboga motsamaisa tiro ke be ke lebogela theetso ya lona ka pula mme ke tse sebaka se ke leboge re Matsuane o la letse dikgang ba gaetsho le mo utlwile ke tsa gore le mo utlwile tota ka tlhagalo mme gone re tla tsena mo sebakeng sa gore re mokgwa dikgaba batsadi ba me ba ba tlotlegang re tsene mo go se a ntseng a se bua mme se ntseng a se bua re botse dipotso re akgele ke yone nako mme ga wa ema ka dinao batsadi go ra gore ke ne ka taboga thata ke tla tsenya mme Malitšhina gore a tlatse re Matsuane ka se a ntseng a se bua a se le naya batsadi
motsadi lentswe la me le tona ha lo ka bola tlosa modumo go a go utlwa ba ba habagela yaanong ha gore lo itirela sentle ke gore lo retse 10 minutes nyana yo ke tla bong ke mo hile nyame kgosi ya dumedisa re masie re botlhole honorable councillor bo monna o kgosi le moragi ela o tle ka kakaretso ke a dumedisa batsadi ba me ke bidiwa Sheila le China Batoli jaaka go setse go boletswe Batoli ke ya ko Tleo le China ke ya ko ga market ke tla bo ke bua le lona ka diji jaaka morara sa tswa go loga lenaneo a ke re ga re ka ke ra bua temo re be re ntsha diji mo teng a ke re ebile pula e na jaaka ga e na jaana letsatsi la ne le tla mora wa lone o nna bogale jaaka o nna bogale jaaka a ke re ngogola re dikile re na le mathata temo e nneng re tswa mo go yone ha e le gore lo ka dumalana le nna re ne re na le mathata le mmidi wa rona a ke re bothata ba one lo ne lo go bone ga kae kana gongwe ke a lo golega Mr. Berman a go na le bothata mo mmiding kana ke a ba golegang kgone bothata ne le diji tsa diboko bothata ne le diji tsa diboko wa kere ke tsile go bua le lona ka diji tse tharo tsa konokono tse e leng gore ke batla gore re go diela tlhoko re di tsibogele jaaka ga re tsena mo temong ya ngwaga o mošao ngwaga le ngwaga tshwanelwa ke gore temo ga e simologa re nne re lo gakolola a ke re thuto yone ga eme le ga o bona ba tsogetse yana o santse a ka sekweleng hela gore ga isa mo tlelaseng a ntse a tswetse o ithuta hela go itlhelela go tsana ka dibitla kere diji tse tharo tse ke batlang gore re nne re ntse re dietse tlhoko jaaka ga re tsena mo temong ke sone seboko se se dikileng se re tlhorontsha kere go na le seboko sa segopa sele se nneng ra se controla kana ra se lwantsha gale ka bo February se se neng se tletse mo tlhageng se se ja tlhaga ga se tswa mo tlhageng se etela go dijwalong mme hela ngwaga o re ne re le sego se ne se hela mo tlhageng ga sa ka sa ama dijwalo se re ne re tsamaya re se peita mo masimo a lona lo a gakologela ba re kileng ra tsena mo masimo a bona sa boraro sedi ke thaga bangwe ba rona ba lema mabele a kere molemisi wa re rotloetsa gore a re leme mabele re se ka re a tshabela kgakala re ka gore a tshabelwa ke dinonyane ka gore ebile mo kgaolong ya rona e ke kgaolo ye go apewang bojalo ba setso thata kere mme ga re ne re itemela mabele a rona re ka bo re sa babalelwe ke go reka mo bathong ba bangwe ba re turusetsa ebile ka gore ba itse gore ra bo ra batla mo go tseneletseng a kere thaga e simolola go aga jaana ka bo December hela jaaka pula e nele jaana ra go simolola go bona e simolola go aga dintlhaga tsa yone mo masunyaneng mo maseleseleng ga e tla beng itlhela sekgwa se se kitlaneng teng ha lo ntse lo tsamaya lo etela ko masimo yana ha lo ka itemogela gore e batla go thibelela go lo gongwe tswetswe re itseseng gore re tle re nne re tsenye leitlho ga e batlang go aga teng gore e re hela ka e simolola e re a tsala re be re e lwantsha e se ka tloga ya go nna mmaba mo dijwalong tsa lona ra utlwana kere ko bobirwa kwa bone kana gate ba ja mamphorwana nna re bitsa mamphorwana mo go santse go sena diphuka mo go hiditswanyana ke tsore ka kwano lo bitsa ba go bitsa mantšhodwane ko ga bone ko ba kgona gore lobela ko dinonyane di nnang teng ka gore bone mo go bone ke dijo mme yaanong kwa bohelong ga di setse di senya ke gone ba kua mokgosi yaanong di setse di batatile jaanong rona re batla gore re simologane le bothata bo santse bo le bošwa re bo kgaole bo ise bo re heta kere
a re berekisaneng re repoteng ko balemising re repoteng ko officing ka kwa gore re tle re tseye kgato se seboko sa segopa se neng re se controla maloba kana re se lwantsha hale ka bo February tsamaiso ya sone kana go ya ka mekwalo ya dibuka jaaka ga re ne re na le sone yana re sosologela mo ngwageng tse 10 gape tse di tlang ga se ka gare gompieno ngwaga o latelang ga se ka ke sa nna teng ke a lo sologetse ke a lo netegaletsa ke a lo tlhomamisetsa mme ebile gompieno ba ba gakologelwang sentle re ne ra nna le outbreak ya sone la bogelo ka 2013 e neng e le masheke o bona gore from 2013 go tla go 2025 e re tse re dingwagale tse di ka nnang 14 re sena sone jaanong sone ga se tshwenye thata re be re ya mo go mmaba ene wa seboko sone se se dikileng se re tsentse tsebetse no ke tla mo pampitshaneng eo se ka wa tshwenyega re tlatla go go yone seboko se tsalwa ke serurubele go na le dirurubele tse dingwe tse di nang re di bona di goga mo masimong tse di tlhatlhanyana tse di tlhotlhoregang bopi di goga bosigo di be di tsalela mae mo matlharing a mmidi wa rona bosigo rona re seo re sa itse serurubele se se tla se itlhela dijwalo tsa gago kana di kana kana di belege kana di kae di-stage tsotlhe go a go tsena mmidi o belege ga se eme go senya se tla ba se tla serurubele se be se tla se tsalela mae mo godimo ga matlhare a mmidi wa rona mae a tsalwa a le 200 ka nako e mo hela serurubele sengwe le sengwe gore akanya gore ha ile gore di goga mo tshimong gongwe e kana ka lobolo di le 100 again serurubele sengwe le sengwe se tsala mae a le 200 matlhare a mmidi a le 5 letlhare a kry-a le 5 mmidi wa bo kana o le kananyana letlhare lengwe le rwele mae a le 200 makgolo a mabedi mae a ga a tshwanela koko a kere koko e kgona go ela ma 10 e be 2 wa 5 e be 3 wa 5 a ga nke a nna le makhua ya ka le 200 ana a thuba otlha ka bo 200 yaanong ga e le gore matlhare a 5 letlhare lengwe le eme ka 200 kana go ra gore pidi le nngwe hela e rwele mae a le 1000 1000 ha e le gore plant population e ha ke dijwalo di ka nna kae mo sa majuana ka go ana o godimo di-estimate tsa plant population gongwe dijwalo di 500 kana di 1000 a bo ba multiply ka 1000x gore go a go thuba diboko tsa kae mo teng ga mayaka a mme dijwalo tse di ka itshegeletse e be re tlaga ka ntshwarele sekambo ba tle ba bone mo go supa leotwana la botshelo ba serurubeletse kana o tlhatholetse o ba neele ba bone ka go bapa di a tshwana mo ke leotwana le le supang botshelo ba segise a kere go simologa ga e le serurubele se tsala mae mo malatsing a le 10 a kere mae a ba elangwa mo malatsing a 3 kana a 4 mae a ba thuba a kere wa bona gore ga te tsala mae a le 100 to 200 ka nako e rile mo botshelong ba serurubele se le 1 pele ga se ka swa se tshwantse e be se tsetse mae a le 2000 mae a mo malatsing a 2 kana a 3 a ba thuba go bo go tswa seboko jaanong seji sengwe le sengwe ga se senye e le serurubele se senya e le seboko serurubele tiro a sone ke go tsala mae hela tiro a sone ke go tsala mae hela seboko tiro a sone ke tshenyo jaanong seboko sa seji se se na le magato a le 6
la ntlha, la bobedi, la boraro, la bone, la botlhano, la borataro. Mme magato a ntlha a mararo a senyentsi ho. Mme ebile magato a ntlha a mararo a ke one o ka kgonang gore e re ha o re wa lwantsha o bo ka tswa le madi o ka tswa ka maduo mo gone. Ha e setse seboko se se tsene mo legatong la bone, la botlhano, la borataro, ga go motlhoko go se laola wa bo gasa ditšhefi hela o itshenyetsa madi ga o ka wa tswa ka maduo a se. Morago ga malatsi a le 14 kana 22 a tla be ano se ikepela e nna sebongoro ba se bitsa yalo ba ga mmangwana. Ha se thuba gone ga morago ga malatsi a supa leotwana le la simologa. Ke gore ka bokhutshwane se ke le kang go se supa ga ke gore mo malatsing a le 21 kana 21 leotwana la botshelo ba serubele se ga bolo le wetse. Gora gore palo ya dirurubele le diboko tse di ang go thubiwa mo leotwaneng lengwe le lengwe la lotsalo la seboko se le oketsa selekanyo sa tshenyo e nnang teng mo tshimong ya gago. Ke sone se re wena o ntse mo motsing mo morago ga beke tse 2 o a go itlhela mmidi o le matante. Jaanong dikgakololo hela tse di ka nnang teng ga ke gore a re itlwaetseng gore jaaka ga re tla borago lema mmidi wa rona jaaka kgapetsa-kgapetsa re etele masimo a rona re nne re tlhatlhoba dijwalo tsa rona. Maya o kgona go a bona hela ka matlho a gago jaana ha le mo godimo ga letlhare la mmidi. Gate ha wa itlhela ntse jalo wa tšhwetlegela yana ka monwana go a tšhwetlega hela ga se sepe hela wa era o motho hela o ke gore tla hela ka monwana wa bo halodisitse dijwalo tsa gago mae a le 200 a neng a ka ntsha diboko tse di neng di ka go baka tshenyo e seng kana ka sepe mo tshimong. Seboko se ha se sena go nna se thubiwa ha se gola se tla bo se tsena mo teng ga pelo ya mmidi a ke re ikeletse tlhoko yalo se tla bo se tsena se be se iphitlha mo teng se itirela lorolenyana se iphitlha ka ga tlase ga lona. Kana gore ha e le gore o dirisa ditšhefi tse di bolang ka go kgoma kana tse di bidiwang di-contact pesticide a mme di ka bereka ka gore di se ke tsa bereka Mr. B ka gore se kwa tlase e be se itswalela mme kana ga e le gore o dirisa contact pesticide e batla e ka be e kopane le sona a kere e se palame ga godimo gora gore ha se setse se le mo teng jaanong se batla boa go dirisa di-systemic tse di tsena mo teng ga ditshika tsa sejwalo a kere ha se boko se seja sa go nwa le matute a tšhefi e gore se nwa botlhole se be se helela seso a kere a re ithuteng gore re scoute masimo tsatsi le letsatsi ha re bona mae ra bolae re itse seboko se gore se go tsena mo magatong a yang go palela ditšhefi gore a ka kgona go di laola. Re tlhophe ditšhefi tse di tshwanetseng ka nako e tshwanetseng. Ha o bona e kete go na le se se go tsietsang itsise molemisi ka bonako a go thuse lo gakolane gore re kgone gore re lwantshe mmabao wa seboko. Seboko sa ka ga se dikileng se lo senyeditse ka teng go supa gore bontsi ba lona ba ne ba sena kitso ba tswa go tsiboga go setse go le thari seemo se bile mo taolong. Ke sone se o bona re heletse dijwalo tsa rona di ne di le mo seemong se di ne di le mo go sone. Mme le kwa ntleng ga diji tsone tse tharo tse hela dijwalo tse dingwe diji tse di tla nnang teng ha lo bona e kete ga lo di tlhaloganye sentle ga lo itse tharabololo e lo ka nnang le yone tswetswe re itsiseng re le thuse. Jaanong a re tsamaeng reng go lema re dumela gore thobo ya rona re tla dika re okeditse re supetse goromente gore ekere re ka ntsha thobo e molemisi a ntseng a bua ka yone ha ka go lekalo botsadi ke lebogile. Ya re motule mme Mmalechina ka tekodiso ya bobedi go batsadi
mme go ra gore ta tsena mo kganyeng ya gone gore motsweledi ka kgelo mme ne ke kopa gore ga o mongwe a boditse sa se boditseng re se ka ra se boelela ka gore re na le mananeo a mabedi a tshwanetseng gore ga re boela gabe go tsena one o tla ipolela maina ga o sena go ipolela maina ke gone o tsena mo go se o batlang go se bua kana o tla bo o botsa kana wa kgela ke tla bona ka letsogo batsadi o nna mo go ntsamela ka o tsong botsadi amen re utlwile botsadi wa rona ka motse bo ruta ka ga tebo e ntseng ka teng nna ke tleo ke bidiwa John Ramokhua ke boloto ga Maramotswa moagedi mo Taubu ya ke le kwa ga Marete ka go tsobele ro ke tlo go bua ka sengwe se se ka reng se pharologanyo mme le gale ke tabentse ke tsamela mo dinaong tsa bona go na le sengwe se se ntshwenyang thata nna ka gore ke le mangwe ga le ngwaga gompieno ke batla wa go lema mme nna o ke fa gantsi balemisi ke na le bothata ja gore tota bothata jo ke na boa ga se baka ke le nosi rotlhe balemi batho ba ga botlhe ba na le bothata bone boo balemisi ba rena ga ba bui ka gore yaanong mme rona nna ka ga ke lebileng ka teng go ya ka nna le molemisi wa me o tle ke mmona rre o falote molemisi ane ke nna ke lela ka selo se le sengwe la bona molemisi re na le botsadi bo seng bo godile ke basadi bagolo ke banna bagolo mme kgang ya rona re na le bothata ja gore meroro o bidiwa gote ke setsotso wa ko masimo a rona kwa o gola go gaisa dijalo tse re di lemang ka lebelo le le ko godimo mo go rrang gore ga o lema o sa thena mmu pele gore o bolae o katele peo le be e tlhoga and then a se na go tlhoga o bo simola o lema yana o jwala yaanong mero wa go gotsega ka mokgwa nna ke dirang ka teng nna ke a lema ke a leboribogola ke katela mero le kara ka go ra go peko yana re ga pula yo katetse o hupile metsi peo ya rena hela o etelela ya tloga yone teng o wena o sampoeletse gore mmidi o tla tloga yone se tlogile e go eteletse pele hela ga mmidi o re wa tswa mo mmumo yone se tsele ka ga re wa tlhagola mmidi o ta o tlhagola leone peo yone mathata a re nang le one jaanong nna ka ga ke dirang ka teng kana ke irang ka teng ke a elema ka go ntse yana e hupile metsi yana tabe ke katela ebe e tloga ithaere ke jwetse ka ta ke a jwala hela ga re nna kana ke a tla ka mo go ngore ke a lema ke a jwala mmidi wa kana ke kgona go tlhagola ka gore ya be tlogile fale le fale e sa fele ntsi wa bona jaana ga gore re katelana ga gona mosadi mogolo ka kgona peo e ka ka re tloga e le ntsi se ngatana sa tenyana mo imisi wa ka no ke molano se ngatana sa teng se tshwere dipeo ba teng di le 3000 mo teng ga peo nya se go tlosere se wa mme se tsutswa seo se nna mo moto helana mo se tla se mo bela ya o ka se re ga o se re se o pia ka ba se go tlhola se kolobile ga o ka tela tsa tlho ya no nna ke ne kopa gore kopo yane ne kopa gore government a re thusa ka gore bogolo ka botlhoko pa mo le bitsa ba nthare nya me ano yo re ka se ka ra itse re ka ere nna ne ke batla ke kopa gore government a re thusa ka gore re bogollela gore peo e tloge re ra go lema e be e tlogile be e fokotsa ke tle re kgone go tlhagola gompieno ka gona o ka tlhagola gone o ka kgona la ebile o ka re molemisi ko ke tla ke bua le ke morake nna ke tlhagotse molemisi mme a ke tsamaya ka mo ke iting fale ko ke tswang teng go setse go lekana le nna go tsamaya ko lethekeng ke mo o ka kgona go boela gape kwa molemisi ga a re ga ba tlhagola ga o se ko bo tlhagole ke ra ka molemisi o ne a bua re go tlhagola mo ditokwane motho a batla gotse bathata gore e ta e tloga ko o tswang teng re na le bothata bone bo yana sa bobedi ke batla gore ke bua ka kgang engwe e re tshwenyang gape e re tsenyang stress ya diji tsa rona of course na diji a di mpeketse na di ntshwenye ka gore re ke ithekela molemo wa ko sebile gape ke le ka bereka mo agriculture ko agriculture nako a re lema ne re nako tse gore bogolotse maisimo a agriculture go dira re bogolotse ne ro so tuba o bona ile ba tla ba le mane ba jwa nna ne ke reka peo diji a di ntshwenye mme batho ba di a ba tshwenye la utlwa go tere ebe mare seboko se tlabe se bukunya setlhago se dira o raya peo ya balemi molemo wa balemisi o fekediwa ke bua boammaaruri a kere o tsela malome o fekediwa ke so ke seboko se nna ke reka molemo ko agriculture go ga borone 250
o bena se go jela se se tlatlhela ka se thibile ka so go godimo a ona sepelo so ke ra re na o ntse dinga ke molemisi wa go itse molemisi ke wa itse re ke le ka montsha a ba tla go mo bua chef fa bola o se go nyala se wa se bola se kwa ko mabashia go te molemo ba go wa tura 250 wa tura ke na lo go masimo ba sa na ta ka phimo ke na go lo so ya ba geso ke ta go pa gore go bo go lo re a re thuse ka gore bo go nna mmu yona ba re so go di le dijolo tse re di lema ha ke ratwa ka sepe nna timo ya ka ke dimile ya ka molemisi a bua gore go tswa 200 until 20 ya nya re ka intsha 20 na nge to para go ntsha 20 lo mo le last year ke ntse o ntse go kontse mme ya ke na go tlhoka gore na ka thagola o dira sengwe le sengwe molemisi ya go wa ncheka o dira sengwe le sengwe le go bjeng le ngwa ga ne ke tlhagotse jaanong ke kopa gore gore ba re thuse ka tereke e re bo bolla bo re duela gago ka gore balemi ba re le ba re lemela ha re ke ra kgona 1 point something be re ba re madi a mantsi a go go gore benta ra di tereke re tla re duela half ya madi a yone ba re tereke re go hirisa ha lo ke 1500 re nse 500 and 1,000 euro bol ra kopa o molemisi amen mongane iko di le hotela ga ga go le bona le bareso ke di dua da tsamaitsetso nna ke batla go itse gore ga ke adima batho mo tshimong yaka ditemanyana tseo ba tlhokana le gore bone ba dire eng ba tle ka eng ke a leboga Tangera ka kwano motse. Bjala ba gana lete go tsa go dumedisitse kgosi le boeteledipele botlhe bo boleng hano ke sebete se molangwana ke bidwa David Berman ba geso ke molemi morui ga gona sepe se ke se ratang mo lehatsheng jaaka go lema le go rua mo lehatsheng ke tsone dilo tse pedi yala tse ke di ratang go feta selekano ka gore ke tsone tse di tsenyang dijo tse di jewang ke motho mo botshelong mme ano re Matsuane ke sebete se molangwana ka thuso e nngwe ya ga goromente e reng ga ke tsaya peo ke se ka be ka des masimo a mangwe a ka ha mmu a one o bokete o mangwete mme batho ka nne ba sa ipankanya ga bana go bona one madi ao a go desa kana a go ithekela peo jaanong plantara ga nke planta mo mmung o mangwete ya go tsamaya tlola ka fo ke itseng ka teng jaanong ra o re tletse ka tshoganyetso re sa ipankanya go raya gore temo ya go wela kwa tlase ka gore ba bangwe ga ba ye go lema mabapi le sone seemo se mme ra ka puso e ya gago ya gompieko ya retla ka megopolo ke tle go utlwa go te re ntsha megopolo rona nna nne ke re Matsuane a se rotlhe ba re batlang go lema ka re lefaya mathata re dirwa ke tlala ka gore ra be re fiwa e be re nyame ga go ka tswa makatane nyana a le mabedi nka ja e be ke a go lema e kereo e be ke boela kwa gae ke a go iperekela ipelege go ithekela phaledi e le gore tota ga ke molemi mme ga nkabe goromente jaaka re o batla maikutlo yana a ka raya batho a re wena o sa batleng go lema e le gore
ga tse go neela 4,400 mo ngwageng wa go itirela so o bonang o ka itshetsa ka sone o ne o ka bona ne go ka nna le balemi le ba ba sa lemeng ka gore ne ba ka tsaya madia ba go ithekela se ba ka se rekang se ba se kgonang bone gongwe a go reka dikoko kana pudi tse pedi kana tse nne ka dija 4,000 di le nne ya a ba di na di disa fo gongwe lefatshe le ka tlhabologa ke moakane e seng o teiwa gote tsamaleng go lema lotlhe mongwe le mongwe wa qualify wa utlwa gone yaanong jaana ke utlwa gore re ka adima bana ba rona ba lema diekere tse tlabelisetse ba go dile maebe ba tsamaya ba ga borone ambo ba ipelegeng e be di sala le mosadi wa ka le nosi e be di mopalta ka gore le ene o setsa godile e be le gone gore ngwaga o tlang jaanong e be beemana a sa lemelo ka o dikile a paletswe ke tseletsa bana amen go setse go dumeditse botsadi o emeng fa nna ke bidwa sekuku le mokwena ke monete mora motswa mo ka temo ke lema ka fo metsi maswane ke fetsa go utlwa sentle ka tsebetsopedi ga ne re bolelwa ka temo gore wa go lema segogi se be se nna teng e tlabe le se sa go thuba mmu fela se ile ba mmu jaaka re be mana se sa buile ke sa boele mafoko a gagwe mme a ntsa mangwe fela re be re tsenya plantere be taboga re sa tesa mme ka fa gone go batliwa dijo tse re tshwanetse re dintshe 20 bags mo hectareseng ga ke tsora no e tla tswa mme plantere e tile tloletlo e ntshetsa peo ko ntle be jwa ke masogo ko marago nna re be re tla go bala motlhala wa plantere fela gore e fetile fa dijo tsa teng ke be di le kae gore mme tla be e le gone gape ke utlwile ga a bua ka gore a bua fela ka go lema gore terekere tla pitikola mmu a ba re fa manyoro a dikgetsana tsa 4 mo hectareseng mme dikgetsana tsa 4 hectares mo lenaneo leo la ntsha dijo le di itse gore ra go neelwa manyoro a ka reng mabele mme manyoro a ka re mabele a renelwa rona balemi ba re ba botlana ke ra gore se le se utlweng gore manyoro a re a buang ao ka go neelwa manyoro a ntseng jang a e ka reng samente mme manyoro ao jaaka ba bua ga ba bue gore manyoro a tsena mo mmung o ntseng jang mebu ya rona ga e tshwane jaanong mebu ya rona e sa tshwane yana re nelwa seo se le sengwe fela nna ko go nna ga e go mperekela ka gore ga e go dumelana le mmu waka ka ko go ana go berekela jaaka ga ke bua yana ke na le bolwetse tshimo ya ka ya lwalana fo metsi maswane ko molapa wa modimo e lwala mmu a teng gate ga ona dikotla ke tswa go tlhatlhobisa mme ka fo kutlwa ke bua ka te ga ke tsora yana manyoro a tla mperekele ka gore ke tlo ke a tshela mme dijalo tsa ka di tsena fa mme di bolule fela sentle o nna moshimitswanyana a sa tlhoa go jaanong mme ka fo kutlwa go bua ka te ka gona ke ntse ke na le yone samente yo gapeng jalo ke batla go itse gore mme tla mperekela ka gore manyoro a tshwanetse gore a farologang gore batho ba mmu o ntseng jana ba neelwa manyoro a rileng ba mmu o ntseng jana ba neelwa manyoro a rileng ke ra gore nna bageso ke bona bothata ba masimo a rona a lwalang ke ra gore ke ama go le kano botsadi a neelweng ke pula dumelang botsadi o setse go dumedisitse botsadi nao ke kgone ke bidiwa Naniki Mahosi ke tswa ka fo masimong a ka fa fo tabong ka fo potoising rona nna ga ke lefana botsadi ke tlo go bega ka mathata re kopana le one ka ko masimong a rona di ditse di ntseng di buiwa fana le ke di ditse di botoka thata tse tsa seboko tse botsadi
rona yana ka fore le manga teng ka fa fela ga mmedi o re tswa mo mmung go simolola dikgaka dikatamosima go na le ditshidinyana tse dingwe diteng tse di tshetlhanyana tse gate dikatamosima gore ya ka go lemilwe ka plantere yana di tsamaya le plantere di ya kwa ga di tswa kwa diboalong gore yala ga o tla go thanya o tlotlhele gore e kerele yotlheile ga o le lesego e le gore jaanong mmedinyana wa gago o tsile o ntse o di leta jaanong ga mmedi o tla go gola go tlhaselwa jaanong ke dinonyana go na le dinonyane di tswa ko lengfili kwa nna ga ke se gore di ebe di yakae ka fa mantsi bua di a boa ga di tswa ko gana di tsena mo tshimong ya gago di obola mmedi ole re lala mo tshimong e le gore dinonyane tsena di a ja gate magakabe dinonyane tse o tla utlwa yala ka di lla o tlebe le gore nya di tsogile di tsoga bosigo di a ja mantsi ba ga dipota ka fa di a ja ke ra rena re mo mathateng a diotse batho botsadi re kopane thuso ene gore batho re thuseng kore ke dikgaka ke magakabe ke dikatamisima le masogo le dikgabo ka fa molapong ka ba le go na le dikgabo ka fa ra rena re mo mathateng a diotse go botsadi ke a leboga na se ka dutla go bitsa ke rona Joseph Moneng Lastilo apa Mas go setse go dumedisitswe bagolo jaanong nna ga ke le fano ke bidiwa Joseph Ntukanyana Moneng nna se ke se tlalang fana ke utlwile jaaka ga no go bua ka mananeo ga to buela kwa tlase ke utlwile jaaka ga no go bua ka mananeo ke buela kwa tlase ke buela go tlase ke utlwane ka re nna jaaka ga ke lefane ke bua Joseph Ntukanyana Moneng jaanong fana ke ne ke utlwile ka mananeo jaaka gana a tlhalosiwa fana mananeo wana ke utlwile ka lenaneo le nne le ribollwa le na le lešha lena la lemang dijo mme se nna ke batlang go botsa ka ga sona ke ka ntlhang ya gore le mefogo le nne le telelo go tetemolotlotlo jaanong potso ya ka ke botsang ke ga jaaka ka utlwa gore jaaka ga nne le gore ne re tsaya mananeo ao e le gore ra go kopa diterata gore re tle re kgone gore re agelele a go santse le na le lone go santse go ntse jalo kante jalo go lo fo ebile gape rena bagolo ne re na le ngongora ka gore go bone gote re ithakele ke ra re iketele re itshinkele dithobane ke gona re tla neelwang terata jaanong go go raya gore jaanong ga o tsofetse yana dithobane gape di fedile ditlhare di fedile ga gona ko goreng o ka o ira teng jaanong se sengwe se ke ne ke batla gore ke bue ka sone ke ese nna tshimo yaka e mo gare ga molako e jwa ke makolo ba e fa ke setse ke na le 5 years ke sa leme ga ke re ke a lema ke agelela ka matlhako jaaka refana bua gore o agelela ka matlhako morwalela wa tla o feta o tsaya metsi o tsaya matlhako yana wa isa ko molapong dijwalo tsa ka be di sala di ntse fela jaaka ga di ntse jalo jaanong ke sone se ke reng ke ne ke kopa thuso ya gore rona ba masimo a rona a sengwang ke metsi jalo gape le yone terate o gane e le gore ke ka re ke a go e teratela le one gape ne ntse go tsamaya le metsi gane ka gore metsi a ke ta e polela terate ena e latlhela ko thoko ke ya maungo tlamela ka kwano
Mujasilo, Monteuzi. Melam bahulu bang balorate halut balaudi bangwali bang babali mfano kali dumei gabu kita gasa senyenyanya la dumei sabato teribote baba dira buto babali le kosiame molaudi mongwe le mongwe o ka bale andalo ka le ambale ka e gongwe le go ka le dumeisa ka pula ba gaetso ke tla ka tutonyana ya me e pota ke batla go gatela mo nna ke bidiwa Re Tholo Sebatanana sele mo Taung mme ke gatela ko gore be mafoko a nabu soe mebu ga e tshwane nna ke molemi ga ke molemisi ke molemi morui mme ke molemi ke lemisa terekere buene re be mula stilwa kgaolo ya metsi maswane a e bua e tlhamaletse ka gobaneng ke sa baya ra gape nna ya mmu mmu wa ko lare ga o tshwane le mmu wa ko Matapeng ga o tshwane le mmu wa ko metsi maswane ga o tshwane le mmu wa mo Taung fa ke selo ko lare ke mokata motlhaba kwa Makamatswane ke mokata seloko ko metsi maswane ke le kgarapana mmu mme mebue ga e tshwane mo peu kgang e reng go lema ga o lema ka terekere wa itse pele o sega jang o bo bona gore mo ke mofuta mang mme o ka nna o lema ya ka mongwe ke utlwa bua o ka re ke ene Re be o bo o tswa o le mangwe o tlo o batla gore ga o sena go nna o lema o pitikolang o kadibei ka terekere ka fa nna ke itseng ka teng ke o thube mangwe tea simo yotlhe ga ga ke sena go dirana ke tla ke go tlhakatlhakanya o tlhakatlhakanya and then ke gone Oscar wa thuto ya nna tele ka gore ga re na nako e kalo molete o le ko tsena mo dintlheng mme ke ntse bonyenyane ga o ka tloa le mammu o bo jwala peu mo gone o le mangwete e le mokata nep dijo tse ga di a go ganela ka kwa tlase ga mmu di a go tswa late a be di sa kgone go ka bo di ka nna le dijo tse di kantse o tshwanetse o ka di beita pele go jwala mmu o jwala peu e mo godimo gago ga le gore o jwala ka planteng o jwala o sena o ka di beita pele mme a se ke mo gore gang ka sone batho ba ba lemelwang ga go sena go lengwe o gasa peu la tsamaya sankoteng wa tsamaya o tlogela tshimo masogo a sala wela fa ja bora motswedi ga ka eng ga se tlhokomelo temo sosi re tshwanetse go ithuta gore ga tshimo e sena go lemiwa o nne o tene masogo a sela peu e kanadi a sela one peu e ga e sena go e sela o tlo bonta gore
modimo ga a lema sentle mme e tswa ke go lemetse sentle o tokile tlhokomelo ya gore o ikebelele tshimong go itlhela pula e be re sa e be le gone dijalo tse di kaneta o bo nnaela gone ga di šetse di fatlhoe lekane o bo itse gore yanong ke tshwanetse go tlhokomela le lona banga masimo ga le tlhokomele ke feditse le tlhokomele nna ke modimo a tseng ke fela ke batho go ganediwa ke a leboga motsamaisa tiro ke lebogele botlhe ba ba kileng batla ba botsa le ba ba ne ba kgela ba re sa botsa re sa kgela diofisi di butswe re ka tla ra botsa re tla araba rara makua ramkhue le ka ke tsala khaye ya gore batho ba bangwe ga ba ya go desetswa ga o tserepe ga o desetswa le rona re lemogile gore e na le bogoga a ke re wa itse gore ke morong ditsa e butswe ditiro go e tshola ga e le gore go na le gore mmone wa badile gore letswai ka bo letsentswe yana le nna ke be ke utlwa gore letswai ga la tsengwa sentle gompiako ke tsile go e tshola mme ga go reye gore re ka se ke re ko morago kana lenaneo ga le tswa ko morago la sekaseko go bona gore re ka baakanye ga kae ke dumelana le wena le rre o ntse a tswa ga rre tholo gore mebu ga e tshwana e mengwe go thelele e thokana le gore e desiwe jaanong ka bo go desa go sa tsamaelana le go hiwa ga dipeo ebile rona ne re bona gore ebile gongwe nka bo madi a go desa a ke ra gore a le a go phutha nka ba isitswe ko go deseng ke rona ka ne re e bona ka teng nna ne re e bona ntse yalo re tla hitisa re isa ko go ba batona ya gore ditšhefi tsa rona ga di bereke na re na ditšhefi re kone hela neelo boa gore ka re tse rone e rekile kae o gore na re na ditšhefi e re ntshang gore a re me o rekile e majaja mme maiketso tanke le bolelele maloba re ne re thopa komiti re shahatsa komiti ya bobemane a ke letse re bemane o sala na modula ya setilo ngwaga tse 20,000 maloba ne re thopa komiti ene ya farmers committee e tona e di akaretsang tsotlhe mme maiketso ke mokwaledi wa yone ke mongwe ba mo komiting eo ke le ke raya gore ebile o nkgakoletse gore ke mo supe gore ke mokwaledi o thuswa ke raya gore kwano go nna le rre ditshweu ene ke mo e leloko la taleletso jaanong mme maiketso kgang ya gore yo a dimmiwang o tlhokana le eng re sekamba ka re santse re tisa difomo tsele tsa wa go tsaya difomo ko molemising ke difomo lebela go ditatsa ko lapeng re mmogo wena o tla o tsaya difomo ga e le gore wa dimea ba le 5 o tla tsaya difomo tse 5 gore mongwe le mongwe a nne le fomo ya gago ka gore le basupi ga e tlhokane le rote ko kgoteng ga e tlhokane le roe ko polisi ae le dira ko lapeng le basupi ba lona ba le ko lapeng koo le be le tisa ko molemising le swa le e tatsa re beman ke tsa gore ke arabile ya nne ya go desa re bone nya e mogopolo wa gore gongwe ba ba sa bateng go lema ba hwe madi mangwe leo e tla nna lenaneo le lengwe re na wa utlwa o tla ntswa maoto gore e ka nna le lengwe lenaneo nna ko go rona ke re itse gore le balemilotlhe tota ka ka rota le gona a re go neela ga molemi hala o taka sesupo sa go rona le tshimo kana wa dimile tshimo mo go rona ra go neela re Mokwena ke tsa gore ya gago e tshwana le ya go desa e ntse e mo teng jaanong o bua ka ya King Smith gore
re neela batho Keresemese e makgabana ena e leng gore wena go tshimo ya go ga e bereke ebile wa ipotsa gore a re ntse re neela batho Keresemese a e tla go bereka go tshimong ya gago tema a te kgetsana tse nnetse re nna ga gare gore ga e le gore tshimo ya gago e bata kgetsana tse di hetanne re se ka ra ishotisa thata ga e le gore e bata kgetsana tse di kwa tlase ga bone re se ka ra topela mokgwa ba re ke blanket application ko ra gore le ga gare ko ra le gore ke tsenya sukiri tse pedi tsa teng ke ra mo teng o e mongwe o tsenya tse 6 o boha o lokela mongwe mo 44 yo wa 2 topetse mme se nthata yo le wa 6 o shotisitse mme se nthata re gone go jaanong gore fertilizer e be e sa bereke e ka irwa ke dilo tse pedi ke batla gore ke e tekane ka bodipalo mo gongwe mmu wa gago ka bone o letswai go tokana le gore re bolae letswai le le pele ke gone fertilizer e ka bereka re mmogo ga mmu le letswai le ga ka tsenya monontshane ope kana ope ga go kwa ira sepe go ithela ke tsaya gore madua wa rongwa a tshwere o tise ko go nna ke te ke bone gore mmu wa ga go ntse ya kana a ne a le molemisi re utlwa re mmogo ke tere go bolela gore nnyamee ga e ke a bereka go ithelela re tsenya e go telela eng gore tee bolae letswaile lele mo mmu wa gago so a sa bobedi gore Keresemese se ka bereka mo tshimong ya gago mo gongwe go ka irwa ke mmu wa gago go na le mmu o le ro o kgona go gana ka dikota re mo dikota di le teng mo mmu o bo gana ka tsone re kgona jang gore re ntshe dikota tse le gore di ye ko dijalong ka motshitelo hela one wa le mo sakeng ko one molemo o leng gore o dira gore mmu se ka gana ka dikota ka re nna ke ke botse batho gore o e molemisi o kile a le rare o se ka wa tsenya motshitelo mo tshimong motshitelo me bagosi wena o tshengwa ke bo dikgaka dikatamesima magakabe masoko dikgabo ke tsa wildlife seo go raya gore ke batla go simolola o tsamaya le bone le maaba le pute gone re e busane re ntse re na le bothata jo gore bangwe ke bo ditshweni bangwe ke bo ditholo tseo ke tsa wildlife mme se ba se dirang ke gore ga o buena so ra ke kwane ke a go ba bolelela ka gore ba re ha o na le bothata jo le ba ripotele le ga ntswa e setse di duelelwa ga ntse di ripote di tadi le dintsiana gongwe goromente o tla bona re go ka ba ka ga bana ditlou le bo dinare le tsele tse di duelelwa mme tshenyo ya dotse e ntse go bona gore re di tsenye mo go tse di duelelwang ba lebile diripote tsa lona mathata ke gore ga di senya ga re ripote go ripote te gore ga gona mosola ka gore ga ke duele nnyaa go na le mosola ka gore go supa gore di senya go le kae goromente a ba ka di tsenya mo go tse di duelelwang ke tsa gore gompieko a di buana go na le tse dingwe tse di tla tsengwang palamente e ne e di kopela gore di tse mongwe tse ntseng di sa dueleng ga di itse gore yo tlaele tse di go teng mo mang re monei Joseph ne ya lo re ke utlwile leina la go sentle ya terata mongane le rona re eng o bona dilo tsene ke di bua tsele tsotlhe ke tse di kwadilwe mo lenaneong la lemang dijo di emela golo jaanong re na le batho ba e leng gore ba ne ba setse ba kopile terata ba emetse diphetolo ko bankeng mo go rona re ba hetotse re setse re ditise re amogetse dikopo tsa bone ba emetse lekwalo le le tswang ko bankeng le le rentsa mo tsa terata le o go neela yo go agelang tshimo re eme gone ke mongwe wa bone le nna go se o nthakile ena o na nna boheo thata malatsi a ga sa mpuisi na mpuisa thata a sa ntaba ka thata re eme gone re emetse dikwalo tsa banka
la o botsa ba banka ba re go tile re eme mme ke ne ke ra ba ga so ba lemisi ke ba ra kere ba ile gore ba ne ba setse ba tsweletse ba dira mapako a ba tsweletse ka gore ha bote emang re ba ra re batho ba epetse mapako la reng ka bo ke dumela re go ema ka bone ga ke kara go episa mapako be re re nya ya gore ga re sa go thusa ke dumela gore go emiswe ke ntata gore ba duela ba ba ko morago ne ba kolota dishopo tse go tserweng diterata go go bone tumelo ya me ke gore ba batla gore ba ba hetse be re ka tsweletse ha ne re eme teng ya ngongorego ya gore ra re le ithemela mapako le be le epa mahuti mme lona le godile goromente nare ka gore ga ona madi wena re madikota o bo epa mahuti nna be ke go neela terata mahala yaanong ra re ta duela madi ale nna le bogosi ra ituelela goromente o ntse hafo re ntse hafo a ra re batla ntse hafo ka gore ga re kgone go rema dikota gore a rona a bua le nosi mme e nngwe nka go e gapololang ke goa mathare a selehase a se a sele godimo ga o ya ko shopong o ba raya gore ke kopa quotation ya dikota go se ba go e botsang ke gore a o reka o le goromente kana o le wena price dipedi go na le e o ithekelang le ya ga goromente ga o ba raya gore nya ke ithekela e le nna e ya ko tlase o bo ithekela dikota tse le bua o di tisa a re ke kry-a digang ga se ore a re re rema rraya gore tse di rekilwe a re ke kry-a ditirisa rona re ba re raya gore re go gopoletse morwalo wa madi re mmogo mme a raya gore bana ba gago ba ka kgona go go rekela dikota ba ire ba bangwe ga ba ka kgona go go rekela dikota ka le go reka di le 5 kgwedi e tang di le 5 ga o tsa tenta bala go reka 5 go ithela di le kana nya re na bothata re go neela terata mahala kore se re se buang ke gore taya ka dikota rona re go neele terata mahala gore ga ke tsa diremile ke dumelana le lone gore ga gona ditlhare kono tse nako ga e tshoke ke ntse sente sela ake ga ke reme mokgwane ke rema motsiara ga o jewe ke motho e ya gore tshimo ya gago e tsewa ke metsi ke tla hitisetsa ko go ba ba tshwanetseng mme ebile a tswa ga mpone gore re tseye le mogala ya gago gore e tee re ga e le gore ba go lleetse ba te ko tshimong ya gago nya re tholo ene ne le di ka tlhalogela ke tsa gore e nngwe ke setse ke hitile ka yone le a gore ga re tlhokomele masimo ke tsa gore ile ke simola ke buile ka yone gore yo sa tlhokomeleng gone molao wa reng beso ke ne ke tshwere go le kalo dipotso tsa lona ke tsa gore di kalo ke a leboga ka pula ba ka dire mo utlwile molemisi gore a rabile mme ke re go ga re na le dikgang tse dintsi ke sa tswa go bua kgantele ga re ntse re tsweletsele lenaneo mme re patresega gore dikgang tsa rona tsotlhela re la le re dule ga re dutile yanong ne ke re bo sele ne ke eletsa gore go tsene motlhotleng go khanselara renawa a re neele lenaneo la gagwe go tle go tsene re repilane mme o e leng gore o na ise a o ile ka go molemisi tla re ga re phutha ba phatalla le bone molemisi o tshwareleng hela gone ha le bone le sele gore ne le setse ka sone disisa la motho a ke re batla Amen. tsenya re repilane